Ji. Hello, hello. Team Karbi Anglong eviction aphan Joe Biden. Team Karbi Anglong eviction aphan Joe Biden. Joe Biden, Joe Biden. No rest! No rest! Therak tha, therak tha! Therak tha, therak tha! Therak tha! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Netum sangse! Netum sangse! No! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Samson Teron long live! Long live, long live! Samson Teron long live! No rest! Thengtom pen cheng nangkok ke la BJP sorkar atum PGR, VGR eviction ji pu eviction thekthedet. Lata isi lo, isi abangke Autonomous State Article 244A lata vanji pu ta la van thekthedet. Latum ningkan 11 anlo, sita latum complete failure detlo BJP sorkar atum abang. Lasi netum abang non du abang pudamji lasonlo, je BJP aphan parem nangpo, pen vote pak ta pipedet nangpo. Lapen ke jitu High Court pen jitu order dotang, jitu separate voter list, jitu new voter list, laso selam oi pu High Court pen ta order pi-etlo. Sita la Council kachari BJP government atum lata selamledet. Chiklo entrok angbong selamnoi pusi order pile he High Court pen ke. Sita non ningkan throksi nerkep an par-etlo, sita non ko arni anta latum selam thekthedet. Lapen ke isi abangke la 30 department anta la BJP government atum power pon lap ha Dispur. Anke dak ke ahem angselo. Dak ke sakori aso asa ta pi-un-edetlo. Amat rat atum abang sung oret. Amatsi jongsi BJP government ako aphi dobom lang pute Karbi Anglong ke kevirlo, Karbi arat ta kevirlo, lasi non du abangke la BJP aphan ladak vote pinangnelo pusi netum rat aphan pachinilo pini. Lasi lason protest rally dobom lang netum la 26 constituency ta netum lason protest rally dobom lang. Aji ami protest netum deng nangkok ma pulo tangte, kedamtang apor an, non ningkan sirkep ba ningkan kep an BJP sorkar ladak council along nangcharidet aphi sitame, pini Karbi Anglong alongle kejok van ave, lapen ke inglong akhei atum kejok van ave. Laso ajoine latum ke klem thekthelo, lapen ke latum ke un-elo pu isi netum ka-condemn lo alanglitum aphan, lapen ke non ilitum Karbi Anglong arat atum sitame kopisi kamatha nangjima. Pini ilitum chesong nangji an chesonglo. Ekeng pen dam nangji an sitame itum damlo. Choche chunche pen sitame chesong nangji chesonglo. Ilitum keklem nangji an sit-in demonstration sitame itum ingni nangji pulo, la sitame ingnilo. Itum chesongji an chesonglo. Sitame labangso kachesong pen abangke non kacharibom BJP asorkar atum abangke klem thekthelo lapen ap-elo, dandelo pu ajoine si non kevangji MLA election abangke APHLC aphan nangpahainoi. Rat atum, APHLC aphan nangpahailo pulo tangte, pini ilitum a-Karbi arat atum ba inglong arat atum akemang lapen ake-ang abangke labangke chunvekpo. Labangso nelitum akachesong kedeng pon nangkok abangke BJP asorkar atum abangke klem thekthelo, ap-elo pu labangso isi angthek kachepaklanglo nelitum. Lahenlo.